Ntibyatoroheye, gusa igikuru twari twibaza yuko dutahana amanota 3, gusa turashima Imana kuba twarose inota 1. Christophe afise ibitsindo 7 mw'ihiganwa, ariko amaze igihe atariko aratsinda. Uracari muri course y'abazotsinda ibitsindo vyinshi. Ni iki cabaye kugira ngo ube uriko uratsinda mino misi? Ego, course ndicayirimo, kuko objectif uba wapanze nta guca uyihagarika. Course nanje ndicayirimo, ndicarondera ko noba mu ba meilleur buteur, ko nojamo. Twabonye muri match, sinzi ibyabaye mu kibuga, utora akantu gasohokana. Habaye iki ku bantu bari kure? Mbo bijya ni ibintu bishika muri football, ndibaza namwe murabimenyereye. Kuba bamfashe nyene kirya kintu nagisize mu ipoto, bijya ni ibintu bishika nyene muri football. Cari giki? Bo kari akantu nyene gato gasanzwe nyene. Kashobora gutuma umuco mutsinda? Oya, ngo gusa nyene muri football murabizi, mu kibuga haba ibintu byinshi, karashobora nyene, sinzi ukuntu mwoba mwebwe abafana muvyumvira, gusa nyene kari akantu nyene gatoya, ibintu bishika. Bashimiye. Yego, namwe ndabashimiye.